Já, það verður svo lítið að fara út á þegar það verður að slapp fólaðast frá þegar kemst inn eftir bæk. Þá er náði að einhver komið á stólið, Harry Klump, staðist að kemst inn í jarðarinnar. Það vil svo þægla til að þessi Harry Klumpur var varinn með mesta öryggiskerfi jarðarinnar. Það var hérna ljós, þar einhver hreyfing kom undir ljósið, þá hringdu allar við vörnabjöllur í húsinu. Og svo var motta undir geimstinninn. Ef að eitthvað fór undan þessari mottu, þá hérna myndi þessi viðvörunarbjöllur hringja og hérna var krús yfir geimstinninnum. Ef að þeir snert á henni, þá myndi viðvörunarbjöllur hringja. Þetta virðist kannan að vera mjög útsmogin þjófur. Það er kveikt á ljósinu, sko. Það er næstu því ómögulegt að slökka því að það er að vera sérstök teknikunnátta fyrir það. Voru skoða þessi þetta? Þetta verður að bjarga því. Gerðu svo erinn, farað bara inn. Þetta gekk, hvernig fórst að þessi, ertu eitthvað prófessor í einhverju fræðum, karl minn? Nei. Getur ekki að tala að vörðin sem var hérna vakt? Ég gerð svo vel hann inn í herbygginu minni þinn á. Ekki greið. Góðan daginn. Þú er einu fölgurinn. Já, það vill svo skemmtilega til. Já, verður, hvernig bara þetta? Þetta bara þannig að ég þurfti aðeins að bregða mig frá og kem mér að þetta bak. Þegar ég kom aftur þá yfir vörður mér og sagði að Harry Klump hefði verið stólið. Ég kom sko leið því heyrði við hann að byrja. Nú, sástu manni? Já, mér fannst þessu að segja einhvern hlaupa fram hjá. Hann var í rauðum jakkafötum og hann var sköllóttur og ég baðst í brillaukur. Þú svo yfir þú sérkennum og náungar? Já, ég tók með mörgum sérkennum. Það var mér skegg á skallanum. Það var hann að geta svo, það var farlega sko. Það var hann að hreist mér svo yfirvara skegg. Þannig voru, það var einhver toppur þessu yfirvara skegg væri á honum. Og svo varum við hanakamp. Átöfnum yfir skap.
hann er full. Já, það var meira. Hæ? Og meira. Ég tók ekki hann sólgleru. Græn sólgleru. Það var með svona leppir öðru auganu. Er það? Já, hann gekk á hækjum. Það mjög sérkenni, einu manni. Já, þetta var fullilegu maður. Kom inn. Góðan daginn. Góðan daginn. Kobbi Kvíðrusti heiti ég. Sástu hvernig hann leit út? Já. Þetta eru getið þekkt hann aftur hjá segir hann. Já, ég veit ekki, kannski ég sagði mér. Heldur það? Já. Hæ. Viltu ekki svo vel að skrifa nafnið þetta á hæðana? Já. Já. Karlsson. Ok. Hvað er það hann heiti? Karl Karlsson. Það er mjög svona 76 ára. 76? Já. Stungið með hnífu víst. Tveimur tímum segir lögreglustjórinn. Tveimur tímum? Já. Það er svona leiðin um 2 tíma í húsum. Sami öryggisvæðin sem fann líkið og sá sem að hvar var vakt þarna þegar að Harry Klump var stólið. Vildu áttir að tala við hann? Já, það er ekki út að vera neitt svítið glæði líkur. Sá hann kallinn? Já, hann fann hann hérna liggjandi. Og sé að það er skoppa að kaupa sér kaffi. Kom inn! Þessu, hvað segir þú? Þessu. Hefur þú fundið hann í klub? Nei, ég kom að fyrir það. Bæjan, skoðum maður því það. Ég, hvernig þú kallar sem að ég ykkar spæra ef þetta er einu fundið helviti skimmstein? Það er sem að við gildinni. Hæ? Það er sem að við gildinni. Hvað er sem að þetta er hann? Það hann sýtur sem voru gaman maðurinn að dauður. Ég veit að ég fann helviti skallinn. Ég veit að einmingja elskum manni sem við verið. Fallið fyrir móðingja hendið eftir að ég lengtur að lifa lífinu. Ég grunar að þér samt í steinu. Hvernig getur þig, hvers vegna grunar þig það? Ha? Nú. Hvers vegna grunar þig það? Ég misti daginn eftir að steinu og stólið. Þetta að vita eitthvað.
En su hogar. ¿Esto qué está haciendo? No, en frente, ¿qué está haciendo? Yo pensé que me caí en la actitud. ¡Pa! Hay una otra en el mar y tú me enseñas a lo que está diciendo, ya es que te caen con mi gasto. ¿Es el que tienes que acabar esto? No, ¿eh? Es el que te hace mi clase, que no se ruego, ¿eh? Hay que saber más a la con. ¡Sal la frente, casi no coste que fue! ¿Qué? Já, hér er kallinn komið það, þá er ég að kaupa kaffi. Þú fyrir við loftið til búið sem snér. Í samlíðu á mínu stendur, og ég með fáið klukkutíma kaffi á dag. Ætti við að þetta gott gæta svona. Stærsta demandi er með að stærsta gjöldin í heiminum er sama hvað þetta er. Þá því það ekki að vera með þína klukkutíma kaffi á dag. Það er stensis og kaffi sjástinn. Það er samt þannig að ég er klukkutíma kaffi á dag. Það er samt þannig að ég er klukkutíma kaffi á dag. Það er samt þannig að ég er klukkutíma kaffi á dag. Það er samt þannig að ég er klukkutíma kaffi á dag. Það er samt þannig að ég er klukkutíma kaffi á dag. Þú varst með einu vörðurinn á þessu stað. Akkurat í glendinu. Hvar varst þú þegar þú varst með drikkinn? Ég er líklega að vera hérna í Fönning. Ég talaði nú kannski svo kallinn á hann. Kannski ekki þig. Nú. Hvað séð þér á því? Mendur! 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 Thank you.
Ey, papi! Ég myndi ekki frá það byrja sinni ef ég verð þú. Ég myndi ekki það. Get up.